Хулари транспорт тытӑмне аталантармалли муниципаллӑ программа тӑрӑх Шупашкарти 41 ҫурт картишӗнче ҫулсене юсӗҫ. Вӗсенчен 13-шӗ Калинин районӗнче. Унти ӗҫсене вӗҫленӗ ӗнтӗ. Ҫакна валли 8 миллиона яхӑн тенкӗ уйӑрнӑ. Трактор тӑвакансен проспектӗнчи 27-мӗш ҫурта 38 ҫул каялла лартнӑ. Кунта пурӑнакансем ҫурт умне яланах тирпейлӗхре тытаҫҫӗ. Йӗри-тавра чечек ешерет. Кивелсе пӗтнӗ шӑтӑк-путӑклӑ ҫул кӑна ҫак илеме пӑснӑ. Асфальта ҫурта хута янӑранпа пӗрре те улӑштарман. Ҫакна пула ҫынсем самай нушаланнӑ, уйрӑмах йӗпе-сапара. Мӗнле калаҫ, Атӑл пек теҫҫӗ мӗн, шыв пуҫтарӑнать, юхса каймаллисем те водосток темелле пулман. Вот килет, допустим, мусор, мусоровозка, тоже машин тӑрать, лупашкаллӑ мӗнле ҫуркунне, кӗркунне шыв опять чӑрмантарать, машинсем шӑтӑклӑ пирки сирпӗтсе хӑвараҫҫӗ, халӑхсем кӑмӑлсӑр пулса ӗнтӗ. Ҫавӑн пек ҫул туса пачӗҫ, питӗ аван, пурте кӑмӑллӑ. Мӗншӗн тесен малтан эпӗ те, ман хамӑн внучкӑсем те ҫӳресе кунта такӑнса ӳкни те пулса, ыраттарни те и пурте кӑмӑлсӑр пулса. Кунта пурӑнакансем тахҫанах хӑйсен пӗрлӗхне йӗркеленӗ. Хваттер хуҫисем укҫа-тенкӗ пухса ҫурт картишӗнчи ҫула хӑйсен вӑйӗпе юсама шутланӑ. Анчах тӑкак пысӑк пуласси пӑшӑрхантарнӑ вӗсене. Телее, Калинин район администрацийӗ ҫак ӗҫе хӑй ҫине илнӗ. Кӑҫалхи ҫу уйӑхӗнче тинех кунти тротуара, бордюрсене, машинӑсем ҫӳремелли ҫула юсанӑ. Подъезд умӗнчи лаптӑка та ҫӗнетнӗ, кӳмепе ҫӳремелли вырӑна та йӗркене кӗртнӗ. Ку пандус пулни питӗ лайӑх, потому что эпир кун сиктерсе ҫӳретпӗр республиканский больницӑна инвалид колясочникпа. И питӗ йывӑрччӗ, потому что колясочник вӑл, получается, ӑна коляскине йӑтмалла, хӑпартмалла, питӗ кансӗрччӗ. Халь, конечно, питӗ удобно, питӗ пӗлтерӗшлӗ япала вӑл пирӗншӗн. Ирхине эпир тухса капӑр, каҫпа килетпӗр, инвалид колясочника считай, ӑна все равно хӑпартмашкӑн малтан питӗ йывӑрччӗ. Пӗр подъезд умӗнче кӳмепе анмалли вырӑн чӑнкӑ пулнӑран унта саплӑк лартнӑ. Ҫавӑн пекех ҫул пахалӑхне тӗрӗслеме тесе асфальт касса кӑларнӑ вырӑна та тирпейлӗн тикӗслемен. Подряд организацийӗн ертӳҫи Дмитрий Семенов шантарнӑ тӑрӑх, ҫакна ҫитес вӑхӑтра тӳрлетӗҫ. Трактор тӑвакансен проспектӗнчи 75-мӗш ҫуртра пурӑнакансен те савӑнмалли сӑлтав пур. Ҫӗртме уйӑхӗнче кунта асфальт ҫула, тротуара ҫӗнетнӗ, бордюрсем вырнаҫтарнӑ. Эпӗ ку домра пурӑнатӑп. 1989-мӗш ҫултанпа, 30 ҫул ытла. А ремонт ҫулсене тунӑ вырӑнӑн-вырӑнӑн анчах. Ямӑсене саплакаланӑ. Халь бордюрсене улӑштарнӑ, питӗ тирпейлӗ туса, питӗ лайӑх. Гаранти вӑхӑчӗ ултӑ ҫул. Ҫак тапхӑрта ҫитменлӗхсем асӑрхасан подряд организацийӗ вӗсене хӑй шутӗнчен пӗтерӗ. Паянхи куна ҫурт картишӗсенчи ҫулсене ятарлӑ комисси йышӑннӑ. 8 миллион тенкӗ уйӑрнӑ пирӗн района валли. Ҫавӑнпа ҫакӑнта 13 дворовой территорине асфальт хума май пачӗ пире. Сӑмах май, Калинин районӗнчи ҫурт картишӗсенчи ҫулсене пурне те пӗр подряд организацийӗ ҫӗнетнӗ. Вунӑ кунта 1300 тӑваткал метр асфальт ҫул сарнӑ. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Алена Артемкина, Михаил Солин.